Siyak ti silaw ti lubong, umay kayo suruten ket ikan kayo ti silaw, silaw amang tetibiyag. Siyak ti silaw ti lubong, umay kayo suruten ket awan ton ti nasipnget dalan na pagnaan. Amin na marigrigat sumurot kay kaniya, dain kay masarakan tibang arken silaw tibiyag. Siyak ti silaw ti lubong, umay kayo suruten ket ikan kayo ti silaw, silaw amang tetibiyag. Siyak ti silaw ti lubong, umay kayo suruten ket awan ton ti nasipnget dalan na pagnaan. Iraman tayo pa yung kararagan ti pagyaman ni Ray J. Dar ken ti pamilyana ti Baklig family, kastamot ti panay karkararag ti kararwa ni Rufino Amilao. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Kakabsat tari gagayan tayo, ti agbalin ang makaayayo, ti imatang ti Diyos. Dalusan tayo, ti puso tayo. Iti di panawan ti Kwaresma, rumbang laeng ti panagpenitensya, panagayunar, panagabstinensya, panagkararag, panangdalos ti karkararwa. Tapno maikari tayo ang maawagan, ang makaayayo ti imatang na. Agdaydayaw tayo nga iti Diyos. Katapno maikari tayo makiranod iti dati na santuan na panagdaydayaw, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawian tayo idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi kan managayat. Iti si bababawi anakem ko na tayo, agkon pisarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ng agpakpakaasyak ken Santa Maria ng agnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasid kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Nagkurkurangan mi, kitalawin nakam kadi, nakalmesan na kim
puspos mi. Kristo mga sika, Kristo mga sika, pakanin mas basulmi, bidot na kurkurangan mi, kitalawin na kang kari, nakalmesan na kimpuspos mi. Apo mga sika, Apo mga sika, pakawanin mas basulmi, bidot na kurkurangan mi, kitalawin na kangkadi, nakalmesan na kimpuspos mi, nakalmesan na kimpuspos mi. Kumararag tayo. O Diyos, imbilin mo adenggan mi ti ayayatem nga anak mo, taraunam kad dagiti kararwami kadagiti pannorsorom, tapno kalpasan ti panangdalos mo kada kami, ken ti panangted mo iti nailangitan asirib, maparagsakan kamto amang buybuya itadayag mo sa dilangit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso ang makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti maibasa na daw iti libro ni Genesis. Kinuna ti Apo kini Abram, panawam ti daga nga nakayanakam, dagiti kabagyam ken ti balay ti amam, ket ingka ti pagilyan nga ipakitak token ka. Itkan kanto iti adu nga kapututan, ket agbalindan to nga naindaklan a nasyon. Bendisyonan kanto, ket agdinamag to tinagan mo, tapno mausar tinagan mo a pagbendisyon. Bendisyonan nakto dagiti mang bendisyon ken ka. Ngem ilunod konto dagiti mang ilunod ken ka. Dawaten to dagiti amin na nasyon ditoy daga, a bendisyonak ida akas ti panagbendisyon ko ken ka. Agtawen ni Abram iti 70 ket 5, idi pimmanaw ijay Haran, akas timbaga ti Apo ken kuana. Nakikuyog ni Lot, ti sao ti Apo. Hagiyaman tayo ti Diyos. Apo, adda kumakada kami ti ayat mo, kas ti kadda tinamnamami ken ka. Apo, da kumakada kami ti ayat mo, kasi ti kadda tinamnamamiken ka. Nalinteg ti sao ti Apo, apagtalkan dagiti amin nga aramid na. Ayaten nati kinalinteg ken hustisya. Napno ti daga ti diagbalbaliw nga ayat na. Apo, da kumakada kami ti ayat mo, kasi ti kadda tinamnamamiken ka. Salwadan ti Apo dagiti agbuteng ken kuana. Wen salwadan na dagiti agtalek iti diagbalbaliw nga ayat na. Iti patay, isalakan na ida. Iti tiyempo ti bisin, di na ipalubos ang matay da. Apo, da kumakada kami ti ayat mo, kasi ti kadda tinamnamamiken ka. Isaad tayo iti Apo iti namnama tayo. Isuti mang tulong ken mang salaknib kada tayo. O Apo, adda kumakada kami iti di agbalbaliw nga ayat mo, kas ti kadda tinamnamamiken ka. Apo, da kumakada kami ti ayat mo, kasi ti kadda tinamnamamiken ka. Ti maibasa, naadaw iti may kadwa asurat ni San Pablo ken Timoteo. Di ka agbain amang saksi iti Apo tayo. Sa anak met nga ibain abalod na. Makipagsagaba ka kitdiga po iti naimbag adamag, kas mayanurot iti pigsa nga ited ti Diyos. Insalakan ken nayaban na tayo iti biag ana santuan. Saan naga po iti inaramid tayo,
nudiket gapu iti panggep ken parabor na. Inted na kadatayo da ito ya parabor, babaen ken Kristo Jesus, sakbay ti panakaparswa ti lubong. Ngem na iparangarangen kadatayo, babaen tiya iti mangisalakan kadatayo ni Kristo Jesus. Pinarmeknan ti bileg ni patay, ket babaen ti naimbag adamag, na ipakita ti biag nga agnanayon. Ti sao ti Apo. Hagiyaman tayo ti Diyos. Sidadan kam ako nga agtungpal ti bilbilin mo, madaydayaw ti balikas mo, maitantanok ti nagan mo, maitantanok ti nagan mo. Apulog tamtoy panunot ko, ipay mo kat bendisyon mo, tapno agtulnog daytoy puso, nga agtungpal na kemo. Sidadan kam Apo nga agtungpal ti bilbilin mo, madaydayaw ti balikas mo, maitantanok ti nagan mo, maitantanok ti nagan mo. Ti Apo dako kada kayo. Basta kumamit ken Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Gloria ti may paiken ka, o Apo. Inkuyog ni Jesus ni Pedro ken dagiti agkabsat a Santiago ken Juan, ket isuda simmang at iti maysa abantay. Ijay nagbalbaliw ti langan ni Jesus iti imatang da, nagranyag ti rupa na akas iti init, ket pimudaw dagiti pagan-anay na akas lawag kas iti lawag. Pagamuan nakita da Moises ken Elias a makisarsarita ken Jesus. Bimmalait ni Pedro ket kinunana, Apo nagsaya aten ti kaadda tayo ditoy. No kayat mo mangipatakderak ditoy ti tallo a kalapaw. Maysa iti paraken ka, maysa ti paraken ni Moises, ken maysa met ti paraken ni Elias. Madama pay lang agsasao ni Pedro idi nagparang tinaranyag nga ulep anang linong kadakwada. Adda timek a naggapo iti ulep a nagkuna, daytoy ti anak ko adong dongwek apakaay-aywak unay, dumngeg kayo kenkwana. Nagbuteng iti napalalo dagiti adalan idi manggeg da ti timek, nagpaklib da iti daga. Immasideg ni Jesus ket sinagid na ida. Bumangon kayo kinunana, di kay agbuteng. Idi timmangad da awan sabali a nakita da no dilaeng ni Jesus. Awan pangibagbagaan nyo iti naimatangan nyo. Ibagayon tulaeng daytoy, kalpasan ti pannakapagungar ti anak ti tao. Imbilin ni Jesus kadagiti tallo nga adalan na idi sumalsalog da iti bantay. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paiken ka, o Kristo. Good morning. Adda nag-comment ijay YouTube tayo kunana ka idi nakita dak dadta ni Father good morning. Oh. Father good morning kanaw. Di na minsan napaana gimatang ti adda inted da kanyak nga detay aso Jack Russell ken sitson sa dayjay. Paana gimatang ti kanana adda na sabat ko nga agina.
Maestra di dyan nanang. Na pinagapan nyo, ma'am, tagayam ko. Ang agtagtagari, italaang apo ko nana. Diyan timol. Apaya sa din no, tuntunak mat. Dijay anak na, ita is pa father ko nana dijay babae nga anak na nga grade 5 sa. Apaya na panyo kinwa. Mabain nga mangibaga di mestra. Apaya na panan nyo, napan nagpawaks. Nyatim pawaks na tara, lapayag na. Haan father, jikili-kili na. Pangkano nagpapuda, apaya, tapumudaw ka no, father, apaya no, magmag na ni mamang mo itakal kalsada kung kunana, kunak mo. Apaya nga masapol nga mapapudaw pa ita, kili-kili. Kaisit ko kunak no, nangisit ta kili-kili, kang agbadbado, ang amin tiday tayo awan ti manggas na. Dati atidog ati pagbadom. Datay magamin nga Pilipino, nakauy-uyaw tayo. Ngasam at the beauty contest, kung nada di may isang barangay, napintas ko madya kandidata dano, hanga nangisit ti kilikilina. Apay no nangisit ti kilikilina, napangya. Iso nakaabahakan nanda, nangisit ti kilikilina, niya mo dahi nga judges, no, iso pala ti pakaabahakan na. Nakaado ti kabit tayo ti bagbagi tayo. Amoyo dito Asia, Pilipino ti kadakkelan ti maysa kadagiti kadakkelan ti gasgaston iti cosmetics. Datayo a Pilipino. Bilyon ti gasgaston tayo iti cosmetics datayo a Pilipino. Maysa kadagiti kangangatton iti Asia ti kaadwan ti gaston iti cosmetics. Imagine nyo lang ada kay nga babaeng may kayo la makimisa, uno mapang kayo la makitsenda no anya launa yan. Isa nga basket data pagmilat yo taro pa yo adan to foundation, adan to pulbos na sabali ti babati mata, sabali jay ngato na, sabali jay korimatmat, sabali jay aja amo no nya dagitay aglotion agbangbanglon topay. Ada pa dito aga ko na aja amo kita inyo manudi jayan man talaga nga datayo ti kadakkelan. Tada tayo gamin, basically, datay gamin ti managuyaw. Datay mo lang Pilipino na uyaw, kita nyo na kita sa Bali Apole, awan bibibiyang da. Ure niya isusuot da, haan nga agbagay ta, medyas ka da ko, awan ti bibibiyang, datayo mat, apo, rumor lata ka aruba yung sipsiputan, haan nga bagay di paldana, nga bagay da dyan. Nya bibiyang mo ngamin, datay gamin ti managuyaw. Isuda, awan, they don't care. Di mo ti hygiene da ka, awan ti bibibiyang da. Napangkam na nag-pilgrimage kami nga, ay, nag-educational tour kami nga ubing apapadi. Diyan mo na niya tawon da jayan. Naglugang kami ti bus, partas. Gapot ado kami, basit laeng ti mainayunan. Nagsardang niya partas at dalimugan. Nagitay 5-6. Nakaiganti ko aglingling at jikili-kilina limabas jitingat ibas ka amin nga papadi ka kunada handa awan bibibiyang da kayo padasem adala ang lit mo lumabas kadta enti ka arubam ta kitaem no dida ka banang esan datay laeng tina sobra very conscious tayo iti hygiene tayo padasem mo ikatan da sapatos mo no adda ka abay mo kabana-banang esan da ka. Niso nga nagadukan niya tayo. Tatan, kakaasin ni Apo Diyos, anta apaya, Apo dagiti Pilipino, kayat dan ti agbalin apuraw. Ada pagpapuraw ti rupa, ada tumarenda nga pagpapuraw, ada kung dagitay matpuraw, kaya agkakainitan damat, tamasan burn data kayat dati agbalin nga kaslakan niya tayo, so naulaw ni Apo Diyos. Iso kita day kita tamay sa nga balasang kumawuno ori adda mo asawa na piman nagpuraw nagpudaw dagiti kakabsat na nagngingisit kadatay mo ngamin no napudaw kasla dayawon tayo wow nagpudaw naglinis ko dil na lumabas kami mo hey pusit kunada magkanyami kala day kasla labasol mi no nangisit kami kala pusit kano. Kaya kung kunada, agpapudaw, amin, oray, bakit, oray niya tanag. Kani Apo Jesus, kahamba nga nagpapudaw.
Dahil pagpapudaw tayo physical, external, di panagpuraw, panagranyag ni Apo Isos sa balimat. Kanya napasamak. Inayaban na dagiti adalan. Pedro, Santiago, ken Juan, napanda di bantay Tabor. Tinagan na di bantay Tabor, Mount Tabor. Idi agkarakararag ni Apo Isos. Kuna dagiti, kuna day description da, nagranyag ti rupa na, nagpimmoraw ti bado na, kuna dagiti taga Ilocos Norte nya ti kunada makapurar. Haantay asa ti makapurar datayo kuna tayo makasisirap. Awan ti kalawlawag na dito'y daga kuna dagiti daddo mga ebanghelista. Awan ti kapurpuraw na iya daga nasisirap dakas lakalawag ti init kuna na nagbalbaliw. Iso diya kunada transfiguration. Apa yang nga tanga inaramid na diya pa nga tanga nagbaliw. Intentional nga tanga ipakita na kadagiti adalan. Wano it just happen nga nagranyag gapot agkarkararag. Lada kiti mang panunot. Inggagaran na nga tatap no ipakita na kadagiti adalan wano nagranyag latan. Tako na naman dagiti daddo mga komentarista ti ebanghelyo tayo. Impakita na kadakwada, ta iparangarang na tiranyag na nga uray no matay, uray no agtutuok ken matay, rimbawan nanto, abaken nanto, agranyag tulat tati kina si asino na, ti kina Diyos na, ta Diyos garod ni Apo Isos. Kada kitaan tayo kakabsat, at the stages na tinapasamak, kas ano nga naaramid ti milagro, number 1 manen, adda ni Apo Isos na panjitoktok ti bantay na aramid ti milagro pa nagbalbaliw ti langana taapaya nagkararag. No agperform ni Apo Isos ti milagro mapantimay sa baryo mga padengeg ti tuleng mangpakita ti dagiti bulset mangpasao ka dagiti umel mangpapagna iti pilay. Anya ti aramiden na before or after agkarkararag. Mapan iti nasulinak na ulimak a lugar tapno agkararag. Iso nga no kitaan tayo dagiti napaspasamak ken ni Apo Isos ti maysa a tulbek tapno adda milagro kararag. Kararag. No ampay nga si mangpet dayta nga milagro ken ka no dayta daw-dawatem dayta panggep mo kahampay nga naited baka kurang pay ti kararag. Iso nga ti sekreto na ti may tapno maadaan ti milagro kararag. Kadagitay kakabsat nga imay bimisita di kalman ti bigat nagmisa Divine Mercy Paris ijay Kabarwan Ordaneta City. Mas daoda kunada. Api kasano tingkas-kas tayo ti apo nga nagpindas dati simbaan nyo kunada. Ti amuda sinulisit tayo kadagitay tatatao ay haan inted laeng ti maymay sa tao daytoy. Anya inaramid yo Apo, awam mati amok tila amumi, nagkararag kami Apo marukya. Napasnag akararag, tauray siya, aka imaginam ko maamo dati nga mapatakder ko ma. Kararag laeng Tag second collection ka, ay Diyos ko, dumayamudom dagit itinagyo nga bainte, kumanakliing medan, duang asingko, ano kanto makabuoti kasta. Ngamay salaang ti amok uray siya ka mismo kunak awam muting ko ami Apo kunak iji pati da kararag laeng. Kakas di makanya tayo. Na datartari gagayan tayo anya ti ko nahampay na ited ipapaot mo ti agkararag. Di daw-dawatem nga ay karkararagan baka agkurang pay. Kani Apo Isus no daduman no agkararag ka haan lang nga oras. Agmalem, agpaknag. Gasam datang pa nagkararag na. Dagito imut, dagita pastoral leaders, kada dagita ko nga, di da pa'y maki-adorasyon no daduma, kalpasan misa, ag-adorasyon tayo, agluhalo tayo, makisa okay ni Apo, 5 minutes pa ilaang kumalaisag taubod dan, nagbayag ni Apo Padi, makauawi. Kada kita daduma, kada di da pa'y maanusan tayo, may agadorar nga agkararag. Kaslaawan serbina ay napatpatig pala di personal nga panaki DJ oras nga panakilangan ken ni Apo Isus iso garod nga naaramid ti milagro
Taapaya nagkararag. Maikadwa, anya tinaaramid kani Apo Hesus, nagpintas, naglukat ti langit. Anya ti kunana, ti ulap, rilimbawan na, nagsao, titimak. Anya ti kunana, daytoy ti ay dungdungwak nga anak ko, pakaay-aywak unay. Nagmayat siguro na day tabatog mo alangit, tata, aglukat. Kunana ko man ni Apo Diyos kanya tayo ko, daytoy ti anak ko, apakadungong ay, nga dungdungwak nga anak ko, apakaay-aywak unay. Makaay-ayo tayo mo lang at imatang ni Apo Diyos. Kita man ta kaabay mo na makaay-ayo, agkidamkan na mo kayat nga kitaan. Kaabay mo kung dahito ti dungdungwak nga anak ko, maay-ayo ak unay. Kinagmayat ko mga ibaga ni Apo Diyos kanya tayo, makaay-ayo tayo di imatang ni Apo Diyos. Ngam nagdakas mo tan ano ko na anak. Dayta anak ko dayta nga makabisit no ko na nagdakas kan. Mangiruruman no ko na kanya mo, awang kan ana po kawan. Kinagmayat nga dagan, haan ka di nga dayjeti tartari gagayan tayo. Haan ka di nga dayjeti aspiraran tayo nga agbalin tayo, makaay-ayo iti imatang ni Apo Diyos. Kakas ano ti agbalin nga makaay-ayo ti imatang ni Apo Diyos. Iso aday jay umuna aga kararag. Nga mabalin tayo nga engage, mabalin tayo nga rukodan dito'y lubong, no makaay-ayo tayo iti imatang ni Apo Diyos. Umuna, iji pamilyam, dagiti kamang ti pamilya tayo. Maragragsakan da, maay-ayatan da no adda ka, maliwliwada ka di no adda ka, kano ti pamilyam ka maay-ayo da no adda ka king ka, mabalin nga pagibasaran tayo no maay-ayo mo ni Apo Diyos kanya tayo. Ngam no si katisiit, nagmadima nga ibaga nga, si katisiit ti pamilya, maapam amin, ay siya ka na, ting uyong mo nga mangungot ka dagita ka pamilyam, no daduma di da ka pa'y kayat nga kasao, naman naging bubu, ay kahaan ang makaay-ayo mo lang kini Apo Diyos, no di pa'y maay-ayo ta pamilyam king ka, kas ano nga rod nga maay-ayo ni Apo Diyos? Iti pa nagkakaaruba. Dagiti kaarubam, ijagimong mo, at da ka di mari na dagiti kakabsat mo kaarubam nga makaay-ayo ka. Wano, kaapam, laod, daya, abagatan, abang amyanan, at dagiti taptao nga kakasjay. Ti ibagada kanya da ka, awan makakaaruba da dagita ko nada. Lo, alwada nyo tadi. Awan mayat nga makikaaruba kanya yo ta ay kanya data kasla naangit amuyo ti natangsit naangit. Ya kas ano nga rod nga agbaling nga makaay-ayo di imatang ni Apo Diyos, no ura di pa nagkakaaruba yo di pa nakikaaruban pan nakilangan mo, haang ka mo makaay-ayo. Ultimo nga manok ti kaarubang nga dimap au di solar mo ko automatic nga manok mo. Agaw magtatakaw. Dakas jay, no dimap au ijay arubayan nun, ang bagi mo, pinaltugan nan. No saan, rimwar pila yon, pinalapal nan. Iparukod na di dagana, isublim mo di mohon, mangirurumang kamot, pag-aapaan di, isugarod nga PS, kunana jay mohon, poonti susik kunanan sa daya timining na daya iso nga urag kakaaruba ala alad muhon gaapa adda na agagom adda na kasano nga agbaling ka nga makaay-ayo iti matang na ay di trabaho dati man ang di pagtrabahuan no sumangpet ka diyan ti pagtrabahuan maay-ayo ka di ti rupa dagiti tattao di maragragsakan ta ka ding adda ka. Uno ka sa uda ka laeng, ngam na nakatalikod ka, nagiginuyab na, dadtamanin, dadtamanin ni, maragragsakan da ka dino, adda ka, wano. Aglidom amin nga rupa da, kasan nga aglawag talubong, no adda ka aglilidom amin nga rupa da, da kinatangsit, kada kinaagom, kada kina, amuyo nga amin kakabsat,
No apay ti rason na nga apay nga agbalin akas jay. No improper, nya ti namaymayat nga panangibaga tayo. No saan nga na us-usto di relasyon tayo kini Apo Dios. Sumurot mo nga usto ti relasyon tayo ti kakabsat tayo. Haan nga gapot karkararag ka aket, hanga gapot makimisa ka wenno adda debosyon mo ibagamon nga us-usto di relasyon mo kini Apo Dios. Malagip yu di pariseyo nga naglualo anya ti kunana agyaman nak Apo ta agtaytay tingak, baintila. Agyaman nak Apo, tagay ayonarak. Agyaman nak tagpaspas tingak. Ited ko ti ka, haang kakas-lakas ti kaabay ko, kunana jay, agsingsinger ti buis. Nga agsingsinger ti buis, switik. Kada agsingsinger ti buis, nagdumog, pakawanan nak Apo ama nagbasol, anya ti kunani Apo Isus, sino ti napalintag isuna. Isungahan na kayat nga sa uwan, nga uray di kararag tayo, no madi di relasyon tayo kini Apo Diyos. Madi. Even your prayer, agbalin a pride. Di ka pa'y nakimisa. Bartag alakay. Kasi ka na pang ka nakimisa, uwan, kitaam, nasansantuak. Pride na jayan. Madidayjayan. Naibilang mo nga nasansantukan gaputan nagkararag ka nung nakimisakan, baka it turns into pride. Agbalin pa'y a pride. Agbalin pa'y atangsit. Iso nga no wrong dayjay, no mistake dayjay, ni kamali dayjay relasyon tayo kini Apo Diyos, sumurot mo't akamali ti relasyon tayo iti tao. Ngam no us to di relasyon tayo kini Apo Diyos, sumurot mo. No nasaya at ti relasyon mo kini Apo Diyos, sumurot dadtan, automatic nga agayat. Automatic nga agserbi, automatic at tumulong. Ngam uri man nagkararag ka no mistake di di relasyon, kamali di di relasyon kini Apo Diyos, iso di jay. Uray ti religiosity tayo no dadduma, agbalin at kinatangsit. No adda ka ti power, misuse of power. Haan nga pagsayaatan ti tattao ti aramidem, sika. Misuse of talent and skills, dagiti laing tayo, kada talugading tayo. Mistake ti ko, ipan nakausar na, no haan nga nasaya at di relasyon mo kini Apo Diyos. Misuse of treasure, di sanikwa. Ni pagpanakkel mo day nga sa nikwamon, mistake ti relasyon mo kini Apo Diyos, pagtangtangsit mo ta sa nikwamon, ay Apo, mapukaw. Iso nga kas ano ti agbalin nga makaayayo ti imatang ni Apo Diyos. Kadagiti amin nga adda kada tayo, kadagiti amin no ammo tayo nga iserbi, ammo tayo apagayat, ammo tayo nga itulong, gaputan na saya at di relasyon tayo kini Apo Diyos, automatic dayta. Agbalin tayo pay no namayat di relasyon tayo kini Apo Diyos. Agbalin tayo ang makaayayo di imatang na. Sorry ano data ropa ka nga makaayayo kada kayo. Dagita mother batles didakbay kayat nga kapicture. Maumayak mo kuno ko inkadyain kuno ada. Ang kadi lok-lok laida. Kada yan no agbalin nga makaayayo. Nakakita kayon ti tao nga kwa. Aduman dagiti mari-rinak oray siya ke humanga akpay no dadduma addaman dagiti hanlang nga padi wenno madre addaman dagiti tattao nga no kasarsaritam ka kasla nagmayat dijay aurana kasla nagsaya at ti kaunggan na ka kasla mabain ka pa nga agbasol di kinasanto na ka oray no hangagsasa umay papanti anyaman ka di marinam nga di katatao na ka na ikamayot ken ni Apo Dios. Adaman dagiti tao nga makaawis ti kinasanto na nga no dadduma ka uray ka lang mapakararag. Gapo tamayat di relasyon na ken ni Apo Dios. Nagsanto ka pay no kadwam. Adamo dagiti dadduma nga no isoda kadwam ka madimonyo ka. Agkadkadwa kay pilaeng ka. Di pala istorya na ti dadduma nga tao ka. Oray dumdumngag ka laeng ka madimdimonyo madi utek mo. Aging gana madimonyo di puso mo gapo ta marinam ka sa bahali di torong na. Iso nga nagsaya at kuma, agawid tayo. Agsubli tayo, tartarigagayan tayo ti agranyag, agaranaar iti imatang ni Apo Diyos.
Nagmayat ko man agawid kayo ko kunana ka nakimisa kayo ko mga buo nga pamilya. Dagiti ti anak ko agranranyag di balayo apaya maayayo ak unay kadakwada. Dayto ti anak ko kunana ko man agawid tayo ka maayayo ak unay keng kuana. Ngayon natapusom nga kuna kung may mistake di kararag mo managing bubukod kaya mo maitantanok kaya mo kasi kalati maserserbihan kaya mo si kalati usto kaya mo kay lumamangka ka dagiti ay gawanen akas ano pa di pay maayayo ta kaarubam ken ka kas ano nga ron nga maayayo ni Apo Dios di pay maayayo dagiti kabalay mo kas ano nga ron nga maayayo ken ni Apo Dios no awam mo kinapakumbabana ala kakabsat nagrigat isungod nga dati dito nga umar araraw tatapanawon ti Kwaresma nagpinta sa gundaway panang tep-tepel ti bagi panang disiplina ti bagi tapno maitanok dayta na espiriton abiyag tayo panang kontrol iti bagi tapno adu di kararag tatta Kwaresma ken kapintasan nga panawon nga panagkarkararag tapno agbali nga makaayayo ti imatang na. Tapno pudpud no di pa nagserbi tayo keng kuana isugurod nga no kurang di kararag naynayom pay naynayo ng basit. No adda pay la mari na makurang na iyad addam pay baka basit laengen. Ited na day nga kararagen. Baka kano di tartarigagayan tayo ka dandanin. Ngam kurang la basit di kararag. Kano maaramid day ta ay ka makaayayo tayo at imatang na. Lala naragsakang mga padin. Ninton madamdama ka, da ibagana kada kayo. Nga nakimisa. Kunaanan to ka, amom day ta nakimisa, maayayo ak unay keng kuana. Dungdungwang anak ko day ta. Nagsayaat ko man ng oray, may sala ko makada kayo. Nagsiyaat ko maano, datay amin niya. Nagriga mo no kunana ka amon dayta nakimisa nagporaw ti ropa na ngem nangisit ti kararwana dakos kan madia ore nangisit mga ore no dakam nga pusit nga nangisit na ka mabalim mga agranyag met ati puso di imatang ni Apo Dios no napudno di kararag lala dayto na santon amisa natanok a kararag ipapuso ipapati rinaen ibiyag tapno agbalin tayo makaayayo ti imatang na no makikita ni Apo Dios nga isaksakit mo ni kabsat mo tultulungam ni kabsa mo dagiti agkasapulan pakawanam no nagkamali anya ti kunana makaayayo ka ti imatang na nga numadmadlaw na nga sitik madlaw na nga mangirurumeng ka amahan nga maka narigatan ano nya ti kunana kanyayo ka ibagaan ng tupay laki di nga makaparurod ka nga adalan makapaturod ka nga anak kinarigat alatarigagayan kakabsat panang dalus ti puso naynayon ti agkararag nukurang pay naynayon lata ti agkararag no makaayayo ti imatang na iburay yo kadagiti tattao no makaayayo kayo ti imatang ni Apo Dios ipari na tayo kadagiti tattao ipaduyak-yak tayo ti pamati mamati ak iti maymay sa Dios ama aman nakabalin amin anam marswa iti langit ken daga ken kadagiti amin a makita ken di makita ken iti maymay sa nga Apo ani Jesu-Kristo bugbugtong nga anak ti Dios nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiempo Dios sa nagtao diti Dios silaw a nagtao diti silaw anak tao tinapaypay sa Dios naiyanak sana na parswa Dios sa kasmetlaeng iti ama ket gapo ken kuana naaramid dagiti amin nga adda gapo kada tayo nga tattao ken gapo ti panakaisalakan tayo imulog nga naggapo sa dilangin ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria iti panakabalin ti Espiritu Santo ket nagbalin na tao
Kastamet na ilansa iti krus gapo kada tayo. Idi panagturay ni Poncio Pilato, nagtuto ket na itanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan na surat. Imulit sa dilangit, ket si tutugaw iti makanawan ti Ama. Umay tumanen asida dayag, tapno kumen na dagiti sibibiyag ket dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmang tayo iti biyag, iso agtao iti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken ti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti Iglesia maymaysa, Santa, Katolika, ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymaysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamahig ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hintay umararaw ti man nakabalin ken agnanayon a Dios, imbaon na ti anak na, tapno pasengkedan na ti pannakaisalakan tayo. Nagbalbaliw ti langana iti bantay, tapno ipasimudaag na ti dayag na, amaragpat nanto, kalpasan ti ipapatay ken panagungar na, adtoy tingor ita nga agdawat kadagiti kasapulan tayo, tapno agbalbaliw tayo met, ket maragpat tayo tumet ti dayag nga itden na kadagiti mamati. Umararaw tayo ket kuna tayo, apo denggem ti kararagmi. Apo dinggem ti kararagmi. Tapno kanayon kumangag darirag dagiti agtartarabaho iti simbaan, iti panagbarbaliw ket isuda ti umon na, amang saksi iti panagbiagda, kumararag tayo. Apo dinggem ti kararagmi. Tapno masursuro dagiti mangidadaulo ti gobyerno, iti agdingdingeg ti mensahe ti ebanghelyo, nang runa ti awis ti panagbalbaliw, ket may pangag iti asog dagiti may dadanes, may kuskuspil, ken mangtagtagabo, kumararag tayo ti Apo. Apo dinggem ti kararagmi. Tapno kanayon tayo siriridam kadagiti banag ti pamati tayo, ket saan tayo nga agpulkok, ken agbuteng amang saksi, ken mangikasabay ti dayta a pamati, kumararag tayo ti Apo. Apo dinggem ti kararagmi. Tapno dagiti nabulsek ti pamati na, gapu kadagiti pakasikuran ti lubong, dagiti napukawan iti tured a mangiruper iti pamati, ken dagiti nang talikod iti Apo, masarakan da iti ayat, pigsakin panilaw, kumararag tayo ti Apo. Apo dinggem ti kararagmi. Tapno ti awan pilpilyen na nga ayat, ken kaasi ti Diyos, iso ti mangpunno kadagiti mapukpukawan iti namnama, madandanagan ken mabaybayan, kumararag tayo ti Apo. Apo dinggem ti kararagmi. Agulimot tayo tayo matdawatin dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo di mawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Amami ana ilangitan, inikam ti baro, aka ipapanan ti pannakaisalakan mi, babaen ti panagbalbaliw ti langan ni Apo Isos nga anak mo iti bantay. Tulungan na kami tapno maragpat men tumet dayta dayag, babaen ti panagtungpal mi iti pagayatam, nga inyet nagmatlaang ni Apo Isos, nga kenkwana dagitoy dawaten mi. Amen. Amen. Amin nga dain ka pinarswa, babaeng ti balikas mo, Apo pagyamanan miken ka. Amin namin ngayon ka makita, gaputayat pinaadam ida na urnos da nakapinpinta
tasda. Tinapay ken ara, ti umay mi itaiyawat, nagdapo ti trigo ken ubas, abungat nagbanugan mi. Amin nga dain ka pinarswa, babaen ti balikas mo, apo pagyamanan miken ka. Amin, amin, ngayon ka makita, gapot dayat pinadamida, naurnos da nakapinpintas da. Tinapay ken arat, wenawating bendisyonan, huwapong mi pagbalinem ida, anasantuan abangi kendaram. Amin nga dain ka pinarswa, babaen ti balikas mo, apo pagyamanan miken ka. Amin, amin, ngayon ka makita, gapot dayat pinadamida, naurnos da nakapinpintas da. Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Dawatin mi apo tada iti asakripisyo dalosan na kamkuma kadagiti basbasol mi ket pasantuen na kami tapno mapudnuan minto arambakan ti ipapatay ken panagungar ni Kristo gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. May karikit rumbeng. Pudno na yo may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo kalpasan ti panangipakdaar na kadagiti disipulos na daydi pa nagtutuok na. Kinayat na nga impaneknek ababaan metlaeng ti panagtutuok na maragpat na ti gloria ti panagungar na. Ket pinasaksyan na daytoy babaen ti linteg nga inladawan ni Moises ken babaen dagiti propetas nga inladawan ni Elias. Anansata makidanggay kami kadagiti bertudes ti langit ket sangsang kamaysa kami amang itantanok ken kaditoy daga ket kantaan mi ti dayag mo ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin na parswa. Ti langit ken daga, napno dayti pakay daydayawan,
madaydayaw, ti umay tinagang ti Apo, Hosana iti kangatuan. Pudno ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin na kinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritum amang pasanto, kadag ito'y adaton, tapno pagbalinam, kat ti paay mo ida kada kami, abagi gandara, ni Apo mi, a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy tada ito iti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Pastamet akal pasanday di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagunga, minsalakang manubuti sa ngalubungan inakaminsalakang manubuti sa iti nga rod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken kataimpaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka dawaten mi Apo tada kami a makiranod iti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayem ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi Apo te paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada. Amang itantan o ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy me ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti hinggana.
Hintay umararaw iti ama ket lulwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Kada kami di nakamit baybayan ngaw manuguti sulisong keti sa lakang nakang ketiti Dawaten mi kan kaapo ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti pannulong ta kaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anamnamaen mi. Kan iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Kuang tituray ti panakabalin kendayaw iti ang nanayon na din tuwag sarday. O Apo mi ang Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak ti itad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam. Nudigat ti pamati ti iglesyam. Ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasikan kuana ti kapya ken panagkaykaysa. Si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbaba puso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay aming kapya. Kapya. Cordero ti Dios amang punas pasbasul ti lubong. Apo mga asika Cordero ti Dios amang punas basbasul ti lubong. Apo mga asika Cordero ti Dios amang punas
basbasul ti lumong, idem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo may kakanyak, ngam ti may salaeng nga saom, mapaimbagton to'y karon. Ni Kristo asalakan, inkam awaten, asang kagimungan, sapay taiti daytoy apanangan, inkam magunon, kapyat sa ngalubungan ni Kristo Jesus, anak mo anasudi, indaton, daraken bagi, isungaron, tinkam awaten, pigsaya, nangingin bagi kendara ni Kristo asalakan, inkam awaten, asang kagimungan, sapay taiti daytoy apanangan, inkam magunon, kapyat sa ngalubungan, nadaega saklang mo, inkam umasideng, naide pasilaw tibiyag, inkam isegen, tuy si bubukil labian, ken kaitalen, rigat ken lulwa, inkam paepen,
bagikindahan ni Kristo asalakan inkamawaten asang kagimungan sapay taiti daytoy panangan inka magunong kapiat sa ngalubungan. Kumararag tayo. Iroknoy mi ken kaapo, tidi mayasbang a panagyaman mi, gapo ti pannakiranod mi kadagiti nagloryaan a misteryo ti Eukaristya, ta idinto ta dakampay laeng ditoy daga, impaaymon a mairaman kami kadagiti banbanag a nailangitan. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso a makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti Apo adda kumakada kayo. Basta kumaga. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Aldaw panagyaman tayo kakabsat, yaay ni Jesus Dios tayo kinayat, adunga aldaw tinaglabas kaniyat, ngimday tuhin timang ted puno aragsan.